Bueno, tengo esta 2005 Ford F-150 con un ruido en lo que sería el lado del pasajero de la tapa de válvulas, que sería en este lado. Así que la voy a prender para que puedan oír. Bueno, pues ese es el ruido que está haciendo. Y pues anteriormente, según lo que el dueño me dijo, es que estaba en el parqueo, la arrancó y salió. Al llegar a un stock, la troca se apagó de una vez y ya no volvió a prender. Entonces ya me llamó a mí, yo fui, le chequeé los fusibles y todo. Habían unos fusibles quemados en la caja de ahí adentro, y aquí le puse uno. En esta aquí reemplacé este, ya que si este no sirve, la troca pues no va a arrancar, no va a hacer nada. Pero ya al lograr arrancar, arrancó con ese sonido. Entonces pues voy a tener que quitar la tapadera para poder ver qué clase de elevadores lleva en las puntas de la válvula. Así que eso es lo que le voy a estar haciendo a esta troca, quitando la tapadera, el cobertor de las válvulas, pues posiblemente también quitando todos los collos, las bobinas como se conocen en español, para poder quitar lo que sería esa tapadera. Nunca he removido una tapadera en ningún motor Ford, solo en motor de F-150 o Expedition vendría siendo lo mismo. En otros Ford Ranger, Ford Sport Track y otro más que no me acuerdo, en eso sí los he quitado, pero en este motor sería el primero, y este es un 4.6 litros. Vamos a ver si quiere enfocar. Ahí está. Así que pues ya vieron el ruido. No seguro, tan seguro no estoy, pero pienso que creo que sé lo que se le ha arruinado. Esperemos que sea eso. No sé si eso explica que la troca tira humo blanco y nunca se quita. Así que 2005 Ford F-150 XL Triton. Lo que voy a hacer en este video nomás es chequear cuál es el problema. No sé si lo voy a arreglar o qué es lo que va a pasar, pero necesito remover lo que es la tapadera de las válvulas. Así que para eso necesito quitar todo lo que esté pegado aquí en esta tapadera, como decir este cable, estos. En otro video que trabajé en un Ford les dije que hay que tener cuidado a la hora de puchar estos clics, porque en la Ford se quiebran bien rápido, bien fácil. Así que déjenme remover todo eso y empezar a quitar lo que serían los tornillos. Creo que según como yo puedo ver, todos son medida 8. Son medida 8. Voy a remover primero la tapadera para decirles
realmente cuánto lleva. Esta es de 8 cilindros. Y para los que tienen la pregunta cómo va el orden de los cilindros, pues en la Ford es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Así de esa forma es como van. Si fuera de 6, al igual va a ir 1, 2 y 3, 4, 5 y 6. Solamente en la Ford es que van los cilindros en esa orden. Así que voy a empezar ahí. Bueno, aquí estoy removiendo lo que serían las bobinas. Y en la bobina quiero ver 1, 2 y 3. Está llena de agua. Y esta agua es refrigerante, así que no les sabría decir. Acabo de arreglar mi desatornillador que me cayó en un balde de aceite. Creo que ya lo logré arreglar. Así que pues aquí hay algo malo en este múltiple de emisión. Pues no sabría así. Yo pienso que se fue el empaque del múltiple de emisión, que sería toda esta parte. Y pues bueno, sea como sea, yo tengo que quitar la tapadera, porque pues la verdad es que no sabría decirles qué es. Pero para llegar más a fondo y asegurarme de que las punterías no se dañaron, que serían los que puchan las válvulas. Normalmente en esas trocas es lo primero que se arruina, pero vamos a esperar que no haya pasado nada de eso. Eso explicaría el humo blanco que sale. Lo está inyectando en uno de los cilindros, así que sea como sea, no tiene que hacer ese ruido que está haciendo. Así que este video realmente nomás es para chequear las posibilidades o qué fue lo que se dañó en este motor. Para aclarar, pues la troca no es mía. Yo nomás estoy chequeando de dónde viene el ruido. Y pues para mí es primera vez que yo trabajo he cambiado partes en estos motores, pero así desarmarlo a fondo nunca lo he hecho. Sí, pues nada del otro mundo realmente, pero con esa agua ahí hay muchas posibilidades. Así que voy a remover esta tapa y voy a quitar el último que está aquí atrás. Así es que sale. Bueno, el otro plástico se quedó. Están bien duros, la verdad, así que ahora ya puedo remover esto. Ya no me van a hacer atraso las bobinas, que esta de aquí se quedó y la otra de atrás. Así que pues solo falta remover esto y chequear bien el múltiple de emisión, si ese se fue el empaque. A lo mejor se sobrecalentó en cierto punto, no les sabría decir. Bueno, los tornillos de abajo sí va a estar bastante difícil para quitarlos. ¿Cómo se ve? Ahí ya topó ahí, no lo puedo sacar. Tengo que mover esta parte un poco
La puedo desatornillar, pero así como se ven esos tornillos se van a quebrar. Así que tocará nomás hacerla a un lado. Bueno, aquí estoy quitando este por aquí, a ver todas las inyecciones que tengo. Tengo uno aquí, allá dobla. Allá lo quitó. Y por el lado de la llanta también se pueden quitar algunos. Ese ya está. Falta este que se ve ahí. Así que creo que hubiera sido mejor remover todo este plástico. De esa forma se hace bien fácil el trabajo y pues no estoy seguro si me va a tocar hacerlo. Por el momento voy a seguir así. Necesito ver cuántos más me hacen falta para la parte de atrás. Bueno, me ha tocado remover el plástico que le habían puesto aquí. Yo pensé que iba a estar difícil, pero los de arriba nomás se los han puesto nomás se los pusieron. Así que pues esos pueden salir volando en cualquier momento. Solo lleva un tornillo aquí, lleva otro aquí y otro ahí. Y eso es todo. Así que voy a sacar este plástico. Serían los tornillitos que van por la parte de abajo. Así que ahorita les muestro ya que lo tenga quitado. Y bueno, así estaría el plástico polvera como la conozcan. Aquí detrás pueden hallar que lleva este cable. En muchas Ford este cable se pudre y hay muchos cortocircuitos en ellas. Razón por qué se pican las Ford de aquí es por esto. Toda esta parte está llena de tierra mojada. Así que cuando van a lavarla no le tiran agua para sacar. Se les va a podrir, al igual que en la parte de atrás. Pasa lo mismo. Bueno, y aquí están los tornillos que necesitaba ver. Aquí estoy sacando lo que sería el último. Y pues prácticamente casi eso sería todo. Me falta este de aquí. No sé si lo alcanzan a ver ahí. Bueno, ahorita regreso a ver si estos son todos. Creo que me hace falta el último de atrás. Estoy seguro. Ahorita ya no quiere dar vuelta. Vamos a continuar con este de aquí. Ahí está este. Falta el último. Bueno, ya se me acabó lo que sería el día, así que pues, creo que ya los quité todos. Me falta ver si eso es todo. No le puedo hacer mucha fuerza ya que la tapadera es de plástico. Así que está bien pegado. No le puedo pegar. Tengo que buscar la forma de despegarla porque se puede quebrar. Aquí va.
Ya lo logré despegar de este lado. Está bien pegado, la verdad. Ahí va. Ahí se puede ver. Necesito ver qué es lo que tengo en la parte de allá que no me deja sacarlo. Supongo que es el cable que va para la computadora. Vamos a ver por aquí. Tiene por aquí. Alcanzo a ver. Pues no, creo que nomás es cable. Si tienen un motor de esto, y no hayan cómo sacarla. El problema ahorita es que el clima está bastante helado y eso hace que los cables estén un poco más tiesos de lo normal. Así que digamos que casi me tengo que acostar por el lado de arriba para poderla mover. Así que déjenme destrabarla. Va saliendo. Voy a mover esta parte de aquí, quiero para que salga. De esa forma. Bueno, así estaría. Bueno, es otro día y sigo chequeando la cabeza de esta Ford. Aquí estoy quitando la bujía que tiene agua, así que vamos a ver cómo está. Completamente llena de agua. No les sabría decir por qué. No se alcanza a ver, la verdad. Ahí la bujía se ve bien. Bueno, aquí las 4 bujías tienen agua retenida y no es agua, es realmente anticongelante lo que se les ha metido a las bujías. Así que no les sabría decir qué es lo que realmente pasó y si es que los cilindros están llenos de eso, pues no les sabría decir. Bueno, la última prueba es que le voy a dar corriente directa al start. Todo está desconectado, así que no va a prender. Y vamos a ver si va a tirar agua por las bujías, o al menos por los hoyos donde van las bujías. Estamos listos y ahí va. Bueno, no sé si alcanzan a ver, pero los cilindros están tirando agua. Entonces puede ser que sea la cabeza la que se fue, o puede ser el empaque de
lo que es la araña múltiple de emisión, araña como todos la conocen, esta de aquí. Así que pues las válvulas, que era lo que yo pensaba que podíamos tener un problema ahí, todas están dando vuelta bien. Ven, cada levantador tiene su propio valero, y cuando los valeros se arruinan es cuando hace esa tronadera. Así que todo está bien en la cabeza, al menos que haya una cortada y está dejando pasar el refrigerante para los pistones. Así que pues eso sería todo. Bueno, este sería el primer video. Estaba tratando de ver si eran las punterías las que estaban dañadas, pero no es así. El agua viene de adentro de los cilindros, y por lo tanto aquí están las bujías que saqué. Todas tienen agua hasta la parte de adentro, mojadas completamente.